Ka sopi deitah te ho, adehset a Manipur gamsunga um thinglhang mi, ijat miteu dinga taona inei jing lai uvin, Pathen in eihetsah thu khat um in, hiche thu chu kahin seigot ahin, phatechan neina ngaipi diuvin kahin ti masa uvin ahi. Hiche chu ipi ham iti ahile, na kisapset nau chu phattheibohna a kaheidohpi ding ahi ti hi ahi. Ihe uvin tuta idinmun u hi, midang in eiseiset nauva, eidem uva, eimuda uva, eibol engset nauva, eisapset nauva, hiche seh chu hilou, tahsa tah a jong eimavo uva, eitha uva, i-in ilou ho eihal vampi u ahi. Hitobang dinmun a vannoi pumpi het dinga, dihlou tah a eikiseiset a, ahilouva le eikisapset jing lai a, Pathen in eikihoulimpina chu ipi ham, na kisapset nau chu phattheibohna a kaheidohpi ding ahi ti hi ahi. Hiche a chu sopi deitah te ho, midang in itobanga eihese hen lang, eisamse hen lang hijongle, ilungkham lou diu ahi. Midang in ichung uva thil phalou ijat sei hen lang, bol hen lang tong jongle, hiche eikisapsetna jouse le, ahiloule thil phalou jouse agon u chu Pathen in phattheibohna eiheidohpi diu ahi. Akhatna a, phat seh le amaho hin thinglhang mite, Manipur a cheng thinglhang mite hi gamchom mi ahiuve, refugee ahiuve tin eisei uvin, hatah a thejah ding agouvin ahi. Ahinla hiche hi phatecha ivetna, eiho hi gamchom mi ahiuve tia eisei u hi phatecha ivet le eiho dinga thil phatah hung hidoh ding ahi. Ajeh chu ipi ham tia ahile, hichan gei, kum hichan gei ichen khom jou nung jeng uva jong, amaho hi gamchom mi ahiuve eiti uva ahile, aphai. Chuta nangho dinga gamchom mi kahi jing diuva ahile, keiho jong achom a um ung katin, kivaipohna jong achom a kanei diu ahitai, tia ipansatna diu thil phatah hung hi ahi. Tengle anina a chu, muntina, city dung henlang, town dung henlang, chutengle gamgi vela, ikho iveng ho, i-in ho eihalsetpi uvin. Hichea chun milen milal inei ho, in le lou ho jeng jong ahoipon ahi. Hiche hin avetsah chu ipi ham? Amaho hi thinglhang mite hi keiho lah a cheng thei pouvinte, ti avetsah hi ahi. Chuti ahile, eichenkhompi nomlou mihem hoa kona chu Pathen in eihuhdoh uva, achom a chendetna eisemdohpi diu ahi, kivaipohna eisemdohpi diu ahi, tia point phatah ahung pang ding ahi. Tengle athumna a isei nom u chu ipi ham atile, khopi sung muntin chenga, ahilou ahile khosung tin chenga, gamgi vela cheng khosung tin chenga, eihol uvin, eimumu nauva chun, eivo uvin, eithat uvin, chule khosung abul uvin, ikho ahal uvin, government vaipo police ho eipanpi ding ho jeng jong chu amaho langa pangin akithopi uvin, i-in ho nomtah in ahalsah uvin, eimumu nauva chun eivo uvin, eithat uvin ahi. Hichea ihet diu khat chu hi ahile, mipi thalhenga isol ho, MLA ho hinkho jeng jong hoilou hi ahi. MLA ho lah a khat nasatah in akimavo in, tua hi lou in a akijen lai ahin, dam ding ha, damdoh lou ding ha ti kihelou dinmun a um ahi ahi. Hiche hin avetsah chu ipi ham iti ahile, hiche hin aphondoh chu ipi ham iti ahile, phaigam mite lah a thinglhang tribal ho hinkho hi asafe tapoi, abit tapoi ti hi vannoi hetna phondohna hi ahi. Chuti ahi ahile, amaho lah a iumnauva chu phaigam mite, thinglhang mite, inam miteu hinkho chu, alen alal ho jeng jong ahinkho chu ahoi talouva, safe ahi talouva ahile, eiho a dinga chu constitutional protection, kivaipohna atumbeh angaikhoh mongmong ahitai ti photchetna hi ahi. Hiche jeh a chu kasopite ho, Pathen in mihem hon eisapset nau le deimo le hona eibolna jouseu chu khonunga phatthei eibohna diuva eihin heidoh peh diu ahi, eisemdoh peh diu ahi ti kinepna lentah nei pumin hinkho mang u hitin, i umna mun tin chenga gamsung le i nam mite, thinglhang mite dinga taona tang louhela i man jom jing diu ahi ti hi kahin tem nom nau ahi. Chule achaina a, gamsung ding le nam mite dinga natong kiloikhomna a lamkai jat chom chom ho ahin, tengle government representative ma inei ho, MLA ho ahin, nam lamkai ho ahin, nabonchauva napanlah nau chunga mipi ho ahin, hatah a mun a mun a pan ilahna ho chunga kakipana kahin phongin, na umnau mun cheh a Pakai Pathen in phatthei naboh hen.